Is the Roisin méid ní ghliasáin an scéil seo. Muicín a dul ar scoil. Ar maidin dé luain bhí an muicín sa leabhí. Chléig a bháthir air. Oirig a son, Ar siise. pan sé hocht a chlog. Chimil an muicín beag a dhá chrúi bín dá thuaile. Bhí an colla fós air. Amach as an labilet. Ar sa an bhuc fór. Cad crige! Ar sa an muicín. Inniu van leon, agus ní ordig dollar skol. Ar sa an bháthir. Bhí an muicín beag mí hásta. Uh-oh! Ar seisin. D'éirigh sé agus chuir sé ar a bhríste. Nig doig. Ar sa an bhuc fór leis. Tá sé magal or hanna. Ar sa an muicín beag. Ná níos in é é. Rug an bhuc fór ar chlúis air. Chuir an muicín beag scradas. Ó, wá, ó, bogdéim. Ar seisin. Agus déan had é. Fuair sé galúnach agus tuáile. An son chuir sé a chrúbín beag san isce. Tá tiisce seo fór. Ar seisin. No, bí kaint. Ar sa an bhuc fór. Ach nig tú féin láhrach. Da ní sé a hrón agus a smig agus a éadan. An son de hrimig sé féin. Táim nite inis. Ar seisin. Déach an bhuc fór air. Níor níos de chlósa. No, do winál. Ar siise. Ó, farre. Féach an macín biog salach. Nig sí féin dó iad. Chimil sí go crua é agus bhí sé a gol. Ó, Ís de véil. Ar siise. Glán de chuid fiacal inis. An son chuir sé léana bhain ar féin agus bóna glán agus a chasóig íon dearag. Dis sé a bhric fást le scían is le forc. Thug an bhuc fór pingandóch an míl seán. Tá chuir sé a leabhar féine ascail agus an son dimig sé leis ar scoil agus é ag árán go bíon dó féin. hey ho, hupsidil diddle do, son is for the Roisin o. Hey ho, hupsidil diddle dee, son is for the